Hola chicos de YouTube, ¿cómo están? Yo soy Lili y bienvenidos más a mi canal. Hoy les traigo un video de cómo hacer slime fácil y simple. Tiene los ingredientes en sus casas, obvio. Aquí van los materiales. Lo primero es un bowl, una cuchara, pegamento, azúcar y por último pasta dental. Empecemos. Ok, voy a vaciar la cantidad que quiero de slime y pues yo voy a usar una cantidad pequeña. No quiero tanto que digamos. Empecemos a echar un poquito. No sé quiero decir, ay, qué pegada sale un poquito. Bueno, mira. La cantidad que le eché, que no me y ya que tenemos aquí un momento, vamos a poner la pasta dental. Ok, y ahora la ponemos. No tanto. Miren, le puse la pasta dental. Ahora vamos a remover. Mover el slime. Mover el slime. Muévelo. Y ok, miren. Aquí tiene que quedar una consistencia así. Y pues vamos a seguir mezclando. Si no se nos haga feo. Yo voy a echar más pasta dental porque creo que no le eché bastante. Ya no me acuerdo. Miren, quiero un poquito. No sé, pero bueno. Miren la pasta. Esta es la pasta. Muy bien. Te queda todo azul. Muévelo. Me aprendí esa canción. Bueno, ahora vamos a quitar. Voy a poner una cuchara porque la tenía planeado con una cuchara. ¿Ok? Voy a exagerar, lo sé, pero voy a utilizar esta cuchara grandota. Miren el azúcar. Azúcar parece arena. Voy a agarrar así y vamos a echarlo. Yo sé que es mucho, pero y tapar esto. Y ahora vamos a moverlo. A mover. Miren, chicos. Miren, ya le eché el azúcar y empezó como a hacerse como tipo slime. Miren, si me visualiza el plato, miren. ¿Miren? Es con el azúcar. Se hace como el slime. Creo, pienso yo. No sé, ustedes díganme. Ah, por cierto, ustedes intenten esta receta. Pues para ver si les sirve o no les sirve. Porque esta receta la investigué en YouTube y pues me salió esta, entonces dije, esta está muy fácil. Y dije, voy a grabar y voy a hacer ya que mi mamá me compró pegamento. Si ustedes quieren mi mismo pegamento, en mi resistol es resistol 850.
850, si pueden ver bien. Y pues se los dejo abajito en la descripción donde lo compré. Y si en su país hay Bodegas Aurrerá o Esmars, pues vayan. O también puede ser en Soriana, que ahí los venden. Y pues ya. Miren, ay, perdón. Miren, se está despegando. Sí queda como slime, perdón. Casi sí queda como slime. Pero pues vamos a seguir avanzando. Y pues miren. Wow, o sea, yo pensé que no iba a salir esta receta y dije, no me va a salir, no me va a salir, no me va a salir. Y gracias a Dios, sí me salió. Ay, ahorita vamos a ver cómo nos va con las manos. Ay. Pues miren, no se pega casi. Un poquito. Sigamos poniendo, yo creo que más azúcar. Creo que se va a ir despegando. Pero no sé, primero vamos a jugar con él. Y pues ya vemos cómo queda. Y si se me va pegando, pues le pongo un poco de azúcar. Miren, o sea, eso parece realmente slime. O sea, es súper bonito. Lo que no me gusta casi de esto es que las bolitas del azúcar pues van a estorbar, porque cuando le vayas a hacer así, las bolitas del azúcar, miren, es que no se va a poder ver, pero así las bolitas no ven, ya sé que no ven, pero son muchas bolitas de azúcar y es como que se siente muy plegostioso cuando lo estás agarrando, porque tiene pasta obviamente y azúcar, entonces eso hace que se haga plegostioso. Y pues ya que también voy a hacer otro video. Voy a subirlo el domingo, un video nuevo para el canal. Va a ser de, ¿cómo se llama? De slime comestible, de gomitas, para que lo vayan a ver. Y pues los voy a esperar para que lo vean. Y comenten cuál es su slime favorito. El crunchy, el neon, o así simple, o sin nada, o con colorante, o no sé, o el comestible. A mí el que se me hace muy bonito es el crunchy. Sí, el crunchy es muy bonito. Bueno, voy a hacer una pausa y ahorita regreso para que ya quede el slime, ¿ok? Pausa y ahorita regreso. Bueno, ya regreso. Perdón. Ya regresamos. Estaba muy muévelo y se me hizo como muy plegostioso, pero le puse pasta dental y como que ya no se me pega tanto. Miren, nomás se me pegó un poquito, pero sí sirve. Está genial. Miren, Guáchense mejor. Miren, lo agarro y como que no se me pega. O sea, qué raro. Nomás miren, se me pegó un poquito, pero miren, sí sirve. Bueno, chicos de YouTube, espero que les haya encantado este video. No olviden darle like y suscribirse al botón que dice suscribirte. Y pues no olviden darle a la campanita para que les llegue cada vez que subo un nuevo video. Y pues los saluditos son para Regina Montoya 359, Salvador y sus locuras, y último saludito para Ashley y su hermanito Joshua. A esos tres les mando un beso y un saludito de mi parte. Y pues nos vemos al siguiente video. Espero que les haya gustado. Adiós, mis linduras. No se olviden que las amo. Se cayó. Perdón. Sí, perdón. No te crean. Bueno, adiós. Los amo, linduras. Mil besos.
gracias a ustedes y gracias por el apoyo. Adiós. Adiós. Los amo. ¡Mua!